Díobhaid version is an dom. Agus Rán is an dom. Is scoileadh maidir de gra chláiste an bhirsaí. Ar scoil, dail mímar fuidir garta bhí chun sin an náisiún eanta an cearta an nuamh. Chuna cearta seo a gach leanad an airn agus ar fuil den. The ceart a cheaptar bheith antáhachtach. Principal Pinráta an CNACL a thugtar arthú. Is iad seo a leanas na ceart. Go gahí na ceart ar fád a bheith ar fáil de gach leanad. Is é seo article 2. Go gahí daoine atá ag déanamh bríola gafaí leanaí. Cníomhar ar batha le leanaí an tamar fád. Tá seo article 3. Go ceart chun na batha ag gach leanad. Is é seo article 6. Ceart ag leanaí tuairim bheith acu faoi rudaí atá tábhachtach dó, agus go léisgur leis na tuairim sin. Tá seo article 9. Tá bpríomhchigire Ivan Keating tága chugainn inniu chun leirlinn faoi article 1, article 2, agus chun buí ina gcéann ar chigreachta seo chun cinn ina cuid oibre. Díobhaid Ivan agus gur bhaga as duile lena bhí. Dís maríomh agus tá anamhas ar an bheith seo lifiú. Ivan, an chéad rud ná, an féidir le beag an insin dún bhí chuí léanaan cicerí na éiscis? Is féidir cinnte. Is é an cuair natá orainn ná cuair a chuirt ar scalada agus ar híomhne ar fud na tíre, agus insin dóibh, faoi céin chuí a bhfuil ag airí lo agus conas is féidir lo fiabhas a dhéanamh. Tugadh mí cuairt ar canálacha áit na éagsúla ina dárlína an ólan ar nó Stephen ólan agus cuair na luaile óige, bonscoilena, iarbonscoilena agus scoilena speisialta. Tugadh mí cuairt freisin ar ionad ó Cabhála agus éanad san cuairim chun féachain ar an gcuí ina bhfuil míon daoine óga. Is cuma faoi céináid a déan siad ar scoil. Tar éis na gcuirta na cigireachta, in sin míad an scoil cadí na runnaí a bhfuil ag airí go maith leo agus tugadh mí cóirla faoin gcuí a déadfaí níos fearr fós a dhéanamh. Scríomh túris faoi cada chunig gomar agus chuirmíad is deachintí an chóirla a thugamar. Tá legan atá sochige do scoláirí maidir leis an gcóirla seo chuirtha isteach a gcuine anois sa phríomh túris do roinnt canálacha cigireachta. Fuair siad tar orthuairiscí ar thaobh gréas an na rinne le bheith léite ag gach duine. Déanamh é seo ar fad mar is maithlinn cuidiú le scoilena leis an bhólan a dhéanamh níos fearr. Ivan, an beit an rálinn, chun sa chuir cigirí article 2 chun cinn ina cuid oibre? Áid sa cigirí go bhfuil carth ag leanaí agus daoine óga tuairim a thuairt faoi rudaí atá tábhachtach dóibh faoi article 2, agus áid acu go bhfuil an scoil antábhachtach do dhaoine óga. Mar sin, nuair thugad mí cuairt ar scoilena, tugadh míad an deis do scoláirí a dúirmí a roinnt faoin scoillaí agus déanamh na tuairimí sin a bheas go cuairmach. Labhraíonn leis na scoláirí ina seomíranga agus chuirmíad ceistena orthu faoin na gcuid fólama. Uaireanta, iarmíad orthu survé a chomhlánú agus iarmíad orthu a bheith ranfáirte I Blé Focus Grúpa. Ivan, an lochan na cigerí go dá riara le tuairimí leanaí agus daoine óga. Glachan, I ric cigireachta scrúdóidh na cigirí dá go méid na scoile agus túirí siad cuairt ar cheomíranga chun an tagas agus an ólam a eicáid. Os rud é go bhfuil scoil déanta sús sa chuid mhórgrúpaí daoine agsúla le roiid an cigireach ló chun éisteacht le na dúirmí faoin scoil. Glachan cigirí go dáíire le tuairimí daoine óga. Is é sin an fá a néistamí leo. Glachan mí freisin go dáíire le tuairimí canarí scoile, múntóirí agus tiisnathirí. Nuair atá cigirí scoil, déanann siad breithnú ar an bhíne sé ar fad atá bailithe acu, agus cad a duine na daoine óga dóibh. Cuidaíonn sé seo lo an chóirla is fearr a thuairt an scoil faoin gcuí le fiabhas a dhéanamh. Aithníonn cigirí an tábhacht a bhaineann le cad in sin daoine óga dúinn faoin scoil, agus táimid buíochtaíomh as cuidiúlinn le scoilena agus síomhna a bheith mar le háiteanna is fearr tú féidir. Táimid an bhuaigh freisin do múntóirí agus canaí scoile as tacaíocht a thuairt dá buid ibre. Ivan, gur mágat as an ama ghlacha inniu chun cuairt a thuairt ar scoil agus chun leirlinn faoin gcuí ina gcuidín cigiríonn chun ar dormí a roinnt faoin na rudaí atá tábhachtach dúinn faoin ar gcuid félama ar a cigireachta. Gur bhacuid sé freisin as ucht ama ghlacha chun bula lom an seo inniu, míle buchas.